Helo. Shwmai. Croeso i'r Sinema Gardbord. Fi a fy nhym wnaeth greu hwn. 1, 2, 3. 3 tocyn. Os gwelwch yn dda. Bydd hynny'n $10. Na. Dim ond cardboard. Mae gen I syniad. Rwy'n caru tynnu lluniau. Mae gennych dalent. Diolch. Amser I gymryd saib. Popcorn iach, ffres! Shwmai. Helo, beth hoffech chi heddiw? Un popcorn bach I mi, os gwelwch yn dda. Fi hefyd. A byddaf yn cymryd y mawr. Mae gen I rhywfaint o arian. 1, 2, 3, 4, 5. 15. Diolch yn fawr iawn. Ffaith ddiddorol am popcorn. Mae popcorn dros 5,000 o flynyddoedd oed wedi ddarganfod yn New Mexico. Fe'i defnyddiwyd ar gyfer bwyd a addurn gan hen wareiddiadau a fyddai'n gwisgo torchau o popcorn ar gyfer seremoni. Diolch. Dim problem. Shwmai. Eich tocynnau. Iawn. Wych. Mae gen I un hefyd. Iawn. Eich rhif ystafell yw 5. Gallwch fynd nawr. Chi arhoswch funud. Beth? Nid yw dod a'ch bwyd eich hun yn cael ei ganiatau. Dim ond bwyd cardboard sy'n cael ei ganiatau yn ein Sinema Gardbord. Mae lwsyn yn ddrwg I chi a'ch danedd. Mae'n ddrwg gen I. Ni wnaf hyn eto a gaf I fynd nawr. Chi nawr gallwch. Eia, Alex, arhoswch amdanaf os gwelwch yn dda. Merched, pam na wneithoch chi aros amdanaf? Dewch ymlaen Dasha, mae'r ffilm ar fi'n dechrau. Esgusodwch fi. Os gwelwch yn dda, nid wyf yn gweld dim. Ni ddylech ddod i'r sinema gyda steil gwallt uchel iawn. Bydd yn rhwystro'r golwg i'r bobl sy'n eistedd y tu ôl I chi. Mae'r addurn cardboard hwn yn rhy uchel, ni allaf weld. Gadewch I ni ei wneud ychydig yn fyrach. Nawr, mae gan yr ymwelwyr well golwg. Atgas, nid yw bwyd cardboard I fod I gael ei fwyta. Alex, Dasha, byddaf yn mynd I ddod o hyd I rhywbeth mwy bwytadwy na hyn. Iawn. Hogiau, dewch gyda mi. Ddrws 5, Ddrws 4. Ddrws rhif 3, Ddrws rhif 2 a 1. Edrychwch ar y celf cardboard hwn. Amser I ddewis rhai byrbrydau I mi a'r merched. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ebel, mae'n arogli mor dda. Mae'n edrych bron fel un go iawn. Bydd y merched yn falch. Rwy'n meddwl mai hwn yw'r un. Mae'r gair deinosor yn dod o eiriau Groeg sy'n golygu madfa llofnadwy. Roeddent yn byw yn ystod y cyfnod Mesoloeg, sy'n cael ei rannu'n gyfnodau Triasig, Jurassic a Cretasaidd. Nid fy ffilm I yw hon, hogiau. Beth yw hynny? Hi, hello. Help! Na, fy mwyd. Ai rhif 4 oedd I? Neu rhif 5? Rwy'n meddwl mai 6 oedd I.
Gall robotiaid fod mor fach a gronyn o lwch neu mor fawr a char. Gall rhai robotiaid ddysgu olw profiadau, sgil a elwyr yn ddeallusrwydd artiffisial. He, beth yw'r ffilm hwn? Ffilm am robotiaid cardboard. Nid fy ffilm yw hwn. Mae angen i mi fynd i'r ystafell ymolchi. Dal hwn i mi, byddaf yn ôl. Iawn. Dyma ni. Brysiwch! Mae ystafellau'n ymolchi ar gyfer ymweliadau cyflym yn unig, nid ar gyfer ffilmio neu chwarae gyda ffonau. Os gwelwch yn dda, brysiwch! Clywais rhywbeth. Dewiswyd yr enw Labybi am ei sain ffonetig fancy a hawdd i'w ddweud i gydfynd â phersonoliaeth o'r cymeriad. Mae Labybi yn gymeriad benywaidd. O, fy. Beth yw'r ffilm hwn? Nid fy ffilm yw hwn. Dasha, wyt ti yna? Eia, ble wyt ti wedi bod yr holl amser hwn? Dasha, fyddi di ddim yn credu hyn. Fe gollais fy ffordd ac anghofiais ein rhif ystafell. Eia, rwy'n meddwl mai'r drws hwn oedd e, rhif 2. Iawn, gadewch i ni fynd. Nid ein ffilm ni yw hwn, Dasha. Iau, mae'r ffilm hwn am fabanod. Dasha, cymer dy popcorn. Ble mae Dasha? Ac ydyn ni? Ble mae nhw? Mae'r ffilm ar ben. Dasha, rwy'n meddwl mae ein rhif ystafell yw hyn. O diar. Eia, Dasha, ble wyt ti wedi bod? Mae'r ffilm ar ben. Mae'n stori hir. Byddwn yn dweud wrthych rhyw ddiwrnod arall. Gadewch i ni fynd. Dim rhedeg yn y sinema. Helo, croeso i fy siop, hyfen ia cardbord. Merched, gadewch i ni gael rhywfaint o hyfen ia cardbord. Na. Na, diolch Dasha. Dydw i ddim yn fan mawr o fwyd cardbord. Beth hoffech chi? Hwn a hwn. I dybytlw, ffiaidd. Dywedais wrthyd, Dasha, nid yw bwyd cardbord i fod i gael ei fwyta. Roedd y sinema cardbord yn hwyl, ond prin y biom gyda'n gilydd oherwydd ein bod yn parhau i anghofio ein rhif ystafell. Iau, hyd yn oed mewn lle cŵl fel hwn, mae'n bwysig aros gyda'n gilydd a dilyn y rheolau. Gadewch i ni ofalu am ein gilydd. Stefi, bydd yn gyfrifol. Glanhad y deganau a pharatoi ar gyfer gwely. Na. O blentyn drwg, gadewch i ni fe hi i'r byd cardbord. O, na. Stefi, wyt ti yno? Stefi, ble wyt ti? Beth yw'r lle hwn? Rwy'n mewn Canolfan Siopa Cardbord. Peiriant gwerthu, gadewch i ni fynd yno. Esgusodwch fi.
Beth wyt ti eisiau? Dewch ymlaen, pa mor hir wyt ti'n mynd i'n cadw ni'n aros? Beth wyt ti'n siarad â fi? Rwyf eisiau bwyta. Rwyf eisiau fwyta. Okay. Brysiwch. Dewch ymlaen, yn gyflymach. Mae'n ddrwg gen i am yr oedi. Hogiau, gorch yn mynd cyntaf. Hoffwn gael llais y byrger, os gwelwch yn dda. Hoffwn gael rhai sglodion. Allai gael rhai nionod, ciw iar a saws. Mae eich archebion i mewn. Cymerwch sydd yno. Brysiwch, os gwelwch yn dda. Rwy'n llwglyd. Brysiwch. Iw! Gadewch i ni drio merched. A chafi. Fwyaf. Nid yw hyn yn fwytadwy. Rwtym yn gadael. Dewch ymlaen, merched. Wel, mae hynny'n rhy ddrwg. Ceisiais fy ngorau. Gwnaf yn well y tro nesaf. Helo, hoffwn archebu. Ar y ffordd. Mae'n ddrwg gen i am yr aros. Beth allai gael i chi heddiw? Hoffwn gael donyd, ond un iach. Beth am i mi wneud donyd sbigoglis arbennig i chi? Wych. Yn gyntaf, bydd angen un wy arnom. Ac yna rhywfaint o flawd. Pinsied o halen. Rhywfaint o sbigoglis. A siaith. Amser i gymysgu. Wedi wneud, o'r un pink. Mae'r donyd sbigoglis yn barod. Nawr gadewch i ni ei haddurno. Pa un hoffech chi? Siaith, siocled, ceirios, pistachios. Ceirios, os gwelwch yn dda. Iawn. Mae eich donyd yn barod, elo, plismon. Roedd yn anhygoel. Diolch. Hwyl. Ceisiwch bob amser ddewis opsiynau iach fel elo, plismon. Esgusodwch fi, rwy'n barod i archebu. Rwy'n dod i fyny ar unwaith. Diolch am aros. Beth hoffech chi? Byddaf yn cael 1000 siarts mefus, os gwelwch yn dda. Dim ond ychydig eiliadau os gwelwch yn dda. Gadewch i ni ddechrau gyda mefus. Nesaf, rydym yn ychwanegu rhywfaint o lai. O, a rhywfaint o syrop mefus. Bron a gorffen. Rhywfaint o hyfen chwipio. Mae eich milkshakes yn barod. Sut ydych chi'n ei hoffi, elo a'r charwr? Diolch, rwy'n ei garu. Mae'n amser i achub o byd. Rwy'n meddwl nes un dda. Beth ydych chi'n meddwl? Ho, mae'n ardal chwarae. Gadewch i ni gael hwyl hogiau. Dewch ymlaen, gadewch i ni fynd. Edrychwch beth ges i, hogiau. Gadewch i ni fynd. Wow. Pwy sy'n yno? Mae ymddygiad drwg yn anghywir ac yn arwain bob amser at ganlyniadau drwg. Stopiwch, Ef. Hei, stopiwch. Peidiwch â gwneud hynny. Peidiwch â gwneud hynny. Peidiwch â gwneud hynny. Na, na. Stopiwch. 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 Dal i ti, bachgen drwg. Mae chwarae'n galed a ddaflu teganau yn drwg. Gadewch i ni dacluso. I hwyl. Hei, arhoswch, ond nid ydych chi'n mynd i dacluso'r teganau? Dydy hynny ddim yn iawn. Pan dwi'n cyrraedd adref, byddaf yn tacluso fy holl teganau yn fy stafell.
gwych yn tacluso'r llanast hwn. Gwnewch yn siŵr eich bod chi bob amser yn tacluso eich ystafell hogiau. O, beth yw hynny? Rwy'n gobeithio'n fawr y bydd hyn yn fy helpu i fynd allan o'r ganolfan siopa cardbord hon. Rwy'n colli fy nhad a fy stafell hyfryd yn fawr. Gadewch i ni fynd i mewn, hogiau. Chafi, slim. Dyma fo. Ydy hon wir yn fy stafelli? Dad, dwi wedi dod o hyd i ti o'r diwedd. Siwmai, Steffi, a ddylem ni ddarllen y llyfr cyn gwely? Syniad gwych, Dad. Dewch i ni ddewis stori, Steffi. Pam mae holl dudalennau'r llyfr yn wag? Oherwydd yn y byd cardbord, Steffi, nid oes gan lyfrau lyniau. Dwi ddim yn hoffi hyn. Dwi ddim yn hoffi hyn o gwbl. Dim amser i sgwrsio. Mae'n amser gwely. Nos da, Steffi. Mae'r gwely hwn mor anghyfforddus. Cael arfer â hyn, Steffi. Rwy ti yma am amser hir. Na, dwi eisiau mynd yn ôl at fy nhad go iawn a fy myd go iawn. Dwi wedi gorffen. Dwi eisiau mynd yn ôl. Steffi! Dad! Rwy ti'n ôl. Mae'n amser am stori cyn gwely a chysgu. Dim eto, Dad. Yn gyntaf, mae'n rhaid i mi dacluso fy nheganau cyn darllen ac amser gwely. Da iawn, Steffi. Rwy'n falch iawn ohono ti. Roedd yn un o'r anifeiliaid mwyaf a fi erioed yn byw ar dir. Bob amser tacluso eich teganau. Mae'n arfer gwych. Allai gael un arall? Wrth gwrs. Mae diwedd cynffon y stegosiris yn erioed. Haid a chrio. Go gaca, dw un llwglyd. Mae arna i angen bwyd fabi. Helo, allai brynu potel fawr newydd i fabi? Iawn, dim problem. Beth wyt ti eisiau? Dosbarthiad, os gwelwch yn dda. I, madam. Amser i gyflwyno. Gwasanaeth Dosbarthu. Blasus, gadewch i ni fynd i wylio ffilm. Mae arna i angen rhywbeth i eistedd arno. Siwmai. Hoffwn archebu cadair newydd. Iawn, dim problem. Wedi wneud. Diolch, byddaf yn gyflym. Allai i ddim gweld dim byd. Hei, Aleg, cosiodd ti gadair. Cadair ar y ffordd. Cadair? Whoopsie. Cadair ar y ffordd. Dasha, gadewch i ni fynd. Ble mae fy mhopcorn?
i angen gorsaf newydd. Dosbarthiad, gorsaf newid os gwelwch yn dda. Alei, dyma'r gorsaf newid. Dw i'n dod. Tri, dau, un, ewch. Gorsaf newid ar y ffordd. Gwych, diolch yn fawr iawn. Arian, arian. Wrth gwrs. Diolch. Mae'r ystafell hon mor wag. Mae arna i angen prynu dodrefn. Helo, mae arna i angen llawer o ddodrefn. Gwely, soffa, cadeiriau a wardrob. Cefais fi. Iawn, diolch am eich archeb. Dw i'n barod i fynd. Gadewch i ni brysio. Gwaith gwych, hogiau.